Na dummeneca d'agosto, era 'nfaccia a vintun'ore, nu chianchiere ch'era muorto jette 'ncielo add' 'o Signore. Fore 'e mmura 'o Paraviso cu nu sole che scuttava, steva quase nu migliaro tutt' 'e gente che aspettava. Chi assettato 'e fatte 'e casa se cuntava nnanz' 'e pporte, nu guaglione 'mbraccio 'a mamma picciava forte forte e nu monaco cercando smicciava a na nennella ca cu n'aco arrepezzava nu pertuso 'a la vunnella. Nu pezzente 'e San Gennaro se chiagneva 'a tabacchera che lassaje sott' 'o cuscino zeppa zeppa chella sera. Nu cecato sulo sulo se fumava nu mezzone appujato capa e mano 'ncopp' 'o pumo d' 'o bastone e na chiorma 'e sartulelle cu 'e frangette e 'e veste corte se cuntavano rerenno comme va ch'erano morte. A la vista de San Pietro ca affacciato 'o spurtellino se metteva a chiammà appello cu San Paolo vicino, tutte quante zittu zitto s'accustajeno a filera comme annanze 'o capitano 'e suldate 'int' 'o quartiere. Bona gè, tenite a mente, chi nun dice 'a verità quant'è certo chesta chiave de trasì s' 'o pò scurdà. E accussì dicenno 'o santo guardaporta se pigliaje da San Paolo 'o registro e l'appello accumminciaje. Peppenella 'a 'nzalatara, Ecco ccà, songo prisente, fatte annanze. Onna Rusina, 'a mugliera d' 'o sargente. So' prisente, rispunneva n'ata voce e doppo n'ata. 'Onn'Alfredo Scognamillo, 'o marito 'a Pezzecata. So' prisente. A poco a poco se passaje 'o centenaro. Nce trasette na mudista, 'o cecato, nu craparo, 'o guaglione che chiagneva, na capera, nu fuchista, 'a famiglia 'e n'ugliararo, nu scrivano, nu marmista. 'O chianchiere che pareva nu tantillo malandrino, cu 'e ddoje mane annascunnute sotto sotto 'o mantesino, ogne tanto aizava 'a capa aspettannose 'a chiammata e guardannose a San Pietro cu na mossa ammartenata. E sentenno finalmente doppo n'atu paro d'ore da San Pietro 'o nomme sujo, nu chianchiere, Salvatore, chianu chiano s'accustaje mazzecanno, Eccomi qua! Tanto tiempo nce voleva! So' prisente, Santità! Uè, e che roseca 'o nucello, ma che faje 'o bruttone? Leva 'e mmane 'a lloco sotto, scrianzato lazzarone! Basta, va. Chi t'ha mannato? E pecché chesta addimanna? Tutte quante so' trasute e a me sulo chi me manna? So' venuto ca me spetto, quant'è certo 'o mese 'austo. Vado 'nforma, i' 'ncopp' 'o munno aggio dato 'o piso justo. Tu chi si'? Famme capace, fusse cchiù 'e nu guardaporta, te si' miso cu 'o cumanno, ma cu me faje palla corta. Che m'assigna a parlà spara addereto 'o fenestiello, te vulesse 'int' 'a zumpata pietto a pietto cu 'o curtiello. Scinne abbascio! A San Pietro le sbatteva 'o core 'mpietto ma pensaje, Ca si nun scengo, mo me perdono 'e rispetto. E 'nzerranno 'o fenestiello cu duje zumpe aprette 'a mostra, ma vedenno 'mmano a chillo na curtella 'e chesta posta pigliaje tale na fujarella che starrà fujenno ancora. 'O chianchiero 'o secutava e accussì pe cchiù de n'ora. Chesta mo, venimmencenno, jette 'a recchia 'o Pataterno ca parlava cu San Marco assettato a nu papierno. Ditto 'nfatto, cumannaje che San Marco fosse juto fora 'e mmura addu San Pietro pe vedé de darle aiuto. Ma San Marco appaurato rispunnette, Comm' 'e ditto, e che ce stongo sultanto io. Manna a Ciro, a Beneditto, a Pascale Baylonne, a San Giorgio, a Sant'Antuono, justo a me te si' diretto, Patatè, quanto si' buono. Chesta vota nun me cuoglie, t'hê scurdata 'a storia vecchia, io po' vaco, faccio 'o guappo e nce perdo n'ata recchia.